Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр үүтү туттарыы былаана туолан иһэр. Наттаабары сайылыгар үлэлиир Местниковтар дьиэ кэргэттэрэ атырдьах ыйыгар 1 мөлүйүөн 84 тыһыынча солкуобай харчыны ааҕыста. Сайын устата манна 100 тонна үүтү ыан туттарар соруктаахтар. Бастыҥ үлэлээх сайылыкка биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская сырытта. Тыа сирэ барахсан сыттыын-сымардыын да ураты буоллаҕа. Наттаабай сайылыкка атырдьах ыйыгар 1 084 000 солкуобай харчыны ааҕыстылар. Биир дьиэ кэргэн биир ыйдаах үлэтин түмүгүн харчыга таһаардахха дьэ итинник. Ол кимнээҕий? Биэс оҕолоох Бахсы нэһилиэгин төһүү ыала Ульяна уонна Василий Местниковтар. Кинилэр Киров диэн ааттаан бааһынай хаһаайыстыба тэринэн Чурапчы кооператив иһинэн үлэлииллэр. Сайыҥҥы түөрт ыйга 114 ынаҕы ыы олороллор, 100 тонна үүтү ыан туттарар соруктаахтар. Аккыран киһи ылсыбат үлэтэ. Былырыын итинник көрдөрүүлээх оройуоҥҥа бастаабыттара, быйыл да инники түһүөх чинчилээхтэр. Дьэ, үлэһит үтүөтэ дьиэ кэргэн эбит. Кэтэх хаһаайыстыбаларыгар сүүрбэччэ ыанар ынахтаахтар, 100 ынаҕы сайыҥҥы ыйдарга ыырга дуогабардаһан нэһилиэнньэттэн ылбыттар. Маннык сайылыктар премьер буоланнар, маны батыһаннар дьоннор Өссө төгүл эһиилги дьылга үгүс сайылыктааһын баар буолуон баҕарабыт уонна биһиги сайылыкты өйөөммүт быйылгы дьылга барытын лиидэрэтин отуттуу кубай үүтү туттубут. Чурапчы кооператив автодойканан уонна үүт сойутарынан хааччыйбыт, үлэ аныгы ньымаларын баһылаабыт иирэ талахтыы имигэс ыанньыксыт кыргыттар титииккэ кынаттаах кэриэтэ көтөллөр. Аппарат холбуур нарын илии сылыбырас, автодойка тыаһа куугунас. Музыка холбоммута букатын да Киһи эрэ үөрэ-көтө сылдьан үлэлиэх туругун үөскэттэ. Бурдуктаах эбии аһылыгы мээтиргэтэр ынахтар хата ордук иэтэр курдуктар. Кэрэ дорҕоон ити курдук тыынар тыыннахха барытыгар да биир тэҥҥэ дьайан эрдэҕэ. Сүөһү барахсаҥҥа үтүө сыһыан, үүт үрүйэ буолан биир кэм устара көрүөххэ олус үчүгэй. Кырасыабай диэн хаамай бастыҥ ынаҕым хопкоос саҕаттан сылдьар ынах. Кини буллаҕына күннээҕи үүтэ 13 биир ымҥа 13 киилэни биэрэрэ буолуо. Ол аата күннээҕитэ сүүрбэ алта ыйын киилэ. Хаамай үүттээх ынахтарым. Бу иккиэн биирэ балай Рекис диэн бу хайын хаҥа төрөөбүттэрэ. Ол иһин билин үүттээхтэр. Ата кыһыны быһа ыаталлар буолар. Бу Наттаабай сайылык аны кыстык буолаары турар. Алтон сүөһү киирэр хотонун тута сылдьаллар. Кыстыкка киирэргэ бэлэм буолуо дэһэллэр. Бэйэлэрэ пилорамалаах буолан тутуу үлэтин кыайыһылар. Убайа аах көмөлөһө кэлэннэр, Василий Васильевич билигин бэйэтэ оттуу сылдьар. Это билин бүөнчө туна оттоохпут. Аны бүөнчө оттуу ки. Бу туохта эддер, кыдьаахта эддер бу. Ону ону оттугун онно сэбиитин кыһын ылгылар наатан биэрэбин. Олотторунун. Местниковтар дьиэ кэргэттэрэ аны кыһыннары нэһилиэнньэттэн ыанньык ынахтары көрүүгэ ылыахтара. Бу ыалга биир үлэни үлэ атын көрүҥүнэн солбуйан биэрии сынньалаҥынан ааҕыллар эбит. Чээлэй күөх сайылыктанан, чэгиэн-чэбдик бэлээхтик үлүмнэһэ үлэлиир чахчы дьол эбит. Онтон биһиги сып-сылаас ыаммытынан үтүкүбүнэн барабыт, илии тутурдаахпыт, өттүк харалаахпыт. Тыа сиригэр ыалдьыкка сыһыан мэлдьитин маннык. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.